Our beautiful royal Queen May, only daughter, Danielle, my people, she don come outside. She don blow hot. My people, my people, na here wey Queen May born pikin o. Hey, na here wey Queen May born pikin, hands down. Queen May, I carry my cap comot for your side. You train pikin. Chow! My people, this one na kasala wey Yul Edochie carry for him head o. Na kasala wey Yul Edochie carry for him head o. My people, my people o. Danielle, Yul Edochie. Ha. Na the weapon fashion against Yul Edochie. Ow! According to information wey dey surface, our beautiful royal Queen May, her daughter don blow hot. This time around, Danielle Edochie don talk am say, no be to close mouth again, daddy. You be my papa. Na just because of the papers. But men looking at you, you know what to be called daddy, you know what to be called a father. My people, make I read all of una face. Make una see wetin wey Danielle come outside, come talk. But like I said, thank you for watching. Welcome back to my channel. Na hot Kongosa gist be this. And if you never for one time pray for Queen May, I beg of you, join Queen May and her pikin dem into your various prayers. No matter how short the prayers be, join her, please. And like this my video, share this my video, subscribe to my channel, press that like button, press and press and press and then again on your notification bell, drop us a comment. Thank you so much, my people. Kasala dey o. Hey, Yul Edochie don carry hand put for head. No way to way, my people. Ah, na this 3 minutes I no go stop to talk am o. Pleasure na im don cause Yul Edochie the Calvary, eternal and permanent one. As Danielle Yul Edochie, una know her very well. The girl wey no dey talk too much for social media, her own na action. As she comot her papa surname for all her media platforms, she say her papa no worth to make she dey carry him surname dey waka. Na so she comot the surname drop. Ha! People come shout, "Hey, why she do am? Why she no do am?" And people, make una know say our beautiful royal Queen May daughter, she is of age. And when papa fuck up, na to treat him fuck up, irrespective of the fact say na your papa, na to treat am. And Danielle come do o, my people, but this one around, Danielle Yul Edochie, him papa call am. Una know how Yul Edochie dey behave. When he shake body, shake body, shake body, he go remember say him be papa. He go remember say him get pikin dem somewhere. He legit biological pikin dem. Na like that, my people. Yul Edochie call Danielle. He come dey tell am say he is very much disappointed in Danielle. Ever since wey all these things dey happen on the medias, he no go talk am again, but Danielle knows that she has taken side. Una dey hear? Say he no go repeat am again, but Danielle knows that she has taken side. Say normal pikin no go take side from any of him papa. Say normal pikin wey him put him money dey train right from when she dey nursery, my people. Yul Edochie dey tell her daughter say wetin wey Danielle suppose to do all this while is for her to be neutral. Say Danielle, she fail and refused to be neutral. Say if Danielle really, really know say she want peace, as she dey talk say she want make her mama, her papa, no matter anything, make two of them dey as dem dey, but make peace dey. She no suppose to put mouth and then side one side. Say him dey see how Danielle dey side only one party. Say him now, he wan make Danielle tell am say wetin be that bad thing wey he come do for Danielle? Because Danielle, na so Yul dey talk o, she don big. She don pass 18 years, so she don know well well good and bad. So make Danielle tell am right now wetin be that thing wey he go talk say, "Yes, daddy, na this thing wey you do so bad. That is why I just dey take one hand, one side. I no wan know anything about you." My people, my people, as Yul Edochie dey try to make Danielle feel bad, as Yul Edochie dey try to make Danielle feel say she has not been doing it well, little did he know that Danielle keep am, set am for one side, dey wait am for junction. Hey, my people, dey say, As Yul Edochie come dey talk, dey let Daniel know say this life no be like this o. Daniel be woman o. Daniel know say many things wey she go see for life, she just be small girl yet. She never start to dey see. Say normal person no go do like this, because the training wey him train am no be train make him just hate one side, him love one side. No be like that, my people. Na him dey say, Daniel tell him papa say, "You don finish? You don finish talk? Huh? I go tell you one thing." Yul Edochie was there waiting, ranting, dey talk, dey shout. Say all this while, him just dey look all these things wey Daniel dey do for social media. Comot him name, do this, do that. Make Daniel know. Him don tell am. Him don tell am since say make she know. Anytime wey husband come and him go see na who go come stand, come take palm wine, come stand, come take her bride price, come stand, come do omenala. Hey, my people, oh. Yul Edochie dey tell him daughter Daniel, "I go see, abi you dey grow?" And so Yul dey talk, "Abi you dey grow? Now you comot my name for social media platform, people come dey drag me, you dey happy? You dey happy because you are taking side. You are taking side. Na here I go dey. Men no dey crack, make you know am. Men no dey crack. I am telling you because you are now of age. I go dey here, you go big, you go get husband. God go show you husband. When that husband go come, make I see the person you go go drag, tell am say, 'This is my father.' Make I see am. Abi na here wey we dey, or no be here wey we no dey?" Ha! My people, my people, I know how Yul dey behave now. He come dey talk. After all, all of us, we go kpai. All these earthly things wey dem dey show off, you dey do this, you dey do that. It's fine. Na your age. I understand all these things. But for you to just stay when are you supposed to even dey teach your younger ones how not to hate one side, make all of una love two of us equally. Hey, my people, my people, please. Abi na only me dey see say Yul Edochie dey want to use this sentiment collect Daniel, make Daniel feel bad, make Daniel feel say maybe she don do something wey no good. Because the energy wey Yul Edochie come dey drop, dey tell Daniel say Daniel wey supposed to dey teach her younger ones how all of them go love the two parties, love mama, love papa the same way. No, dem dey follow Daniel example, according to Yul. Say the other younger ones dey follow your example. See now, see, if I call Carl, I know wetin wey Carl dey tell me. And I know say na because of say you never even one time caution am say na your papa be that. If I call Carl, see now, because of wetin wey you man you dey do, dem dey follow your footstep. I dey tell you o, you be woman o. My people dey say na that one wey Yul Edochie carry o, go dey do for Daniel. You be woman o, make you know am now. Tomorrow you go say, "Hey, na who do me this, na who do me that?" You go forget say na you start am first. Where that man go come, if na Labeke wey go come from o, if na from here o, may God give us, keep us life, give us health, keep us, all of us. I wan see, I wan see na who go call that time. Na that time wey we go know who be who. All of us go answer our surname that time. Hell, my people. Ciao, ciao, ciao. Yul Edochie, zukwanụ ike na ọnụnụ. Isi mmiri ji ọfọ, zukwanụ ike. Carry that same energy go sign divorce now. Carry that same energy go and do what? Sign divorce paper. Free Queen May. Make her pikin dem go Alabeke wey dey Alabeke. Make dem go there. Make dem go see another thing. Leave them. No come dey put your frustrate on them. Anytime when you feel bad, you wan pour your frustrate on them. It's not like that. It is not like that. Frustration no be say you go go put am on top your pikin dem. Isi mmiri ji ọfọ, wetin dem do you? No be you use your hand say you don get another woman. No be you use your hand say, "Nigeria, the whole world, come o, my life don change." Anybody push you out of the wall? No, anybody push you out for wall, say enter the wall, go do wetin you wan do? My people, my people, hey! As Yul Edochie come dey drag him daughter wey him suppose to dey proud say Daniel is doing well. He supposed to dey proud say, "I never see this kind of daughter like my own." Dey bring her up. He wan drag am. Daniel say, "Ngwanu, you wan drag me? I go tell you wetin dey my mind. I go tell you wetin dey my mind. After all, Na you start am. I just dey on my own. You call me, dey tell me jargons. Hey, my people. Na so Daniel tell him papa say, "You don finish, daddy. Eh? Make I tell you one thing. You see this world, you see this life. Anyhow wey you do, na so life, wa, e go do you, my people." As Yul Edochie wan talk, Daniel open mouth tell am say, "Make I tell you one thing. The enemy of my mother is also my enemy. Make I tell you. As you don sign am openly say you wan dey drag my mama, no expect me, hey, make I dey neutral for this matter." Hey, my people, the thing sweet me. Cho! Queen May, you don do am. Ciao, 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 ciao. For one side, Yul Edochie, while he was ranting, dey tell Daniel all those things. For his mind, Daniel go break down. Daniel go tell am say, "Daddy, you are right. Daddy, please, I know you be my papa. I dey sorry. Say this thing wey I dey do, I know say I no dey do am well." For where? My people, for where? You wey you dey drag my mama every time wey you fit, every Eke market day, you don come outside, set ring light, dey drag my mama lege lege. You wan make I now dey neutral? Meaning what? You wan make I now come talk say, "Mommy, you know one thing, and overlook for daddy, you know say something dey happen to am, maybe he no well." For where? For where, my people? No be Daniel o. No be Daniel. Daniel Edochie, my people, dey give Yul Edochie pam pam. E tell am hoha say, "As you don openly declare yourself, call yourself my mama enemy, mark am somewhere. Me, I no dey take you like my papa. I no fit dey neutral. I no fit." Hell, my people, that one sweet. Yul Edochie, e come down one time. Pikin openly tell am say, "I no go fit o." My people, my people. Hey, Daniel Yul Edochie. Ha! This one sweet. This one enter. This one really enter. Yul Edochie no dey expect this one from him daughter. Him daughter don tell am now. Him daughter don tell am. My people, me, I go draw my curtain here o. I go rest in my case here. I beg of you, do the needful. Make una like this. Na Hot Kongosa gist be this now. Na here we dey drop am as e dey hot, as we dey come, we dey drop am down. Make una like, subscribe, share, and do all those ogbonge things. Eh? I go come back in a jiffy. Eh, my people, on the notification bell as well. Thank you so much. And pray for Queen May. May God bless us all. Thank you, my people. I'll be back in a jiffy.